Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí ken asó añárar adijja báiyain ókkol, hás gorí bála asó buli acá gorí. Toi mor báiyain, ekkán hotá hoitó saidde, refugee camp or mazé zará añárar báiyain ókkol asó, zará añárar mottón foicca fuain ókkol hátiyar dóriyene nizor maa bonor bodolaré loibolla buli hoi nizor hókkor azadire tuade húdum báiyain ókkol zará asó, zará refugee camp asé, añárattún Bangladecor mazé refugee camp asé de 32 camp. Toi ek campottún zodi si añára 50 zon otóba 75 zon gorí gorí uggúa uggúa zodi dhái zodi Arkanot zaidde óile, uggúa uggúa dhái zodi Arkanot zaidde óile, 32 dhái Arkanor mazé zodi si añára gólidde óile, 32 zagattú zodi añára hámla goridde óile, Mog bagi ín loi, Mog bagi ín añárálla honóttor mazé muúmikká aibár honó rasta uddá asé né, honó din uddá no tákibo. Toi añárar zibá bottomane añára campot táki, e campor mazé añárattún ki asé ódede, bottomane manúic zedún onoráre aññí hoiyí, 100 zon fare, 75 zon fare, 50 zon fare, hédun fuain añárar campor mazé already toiyar ói boi táikke de, Arkanot zaibolla buli hoi. Toi mor báiyain, onorá zará campor mazé asó, ze ze durot asó, hé durottún, otóba campo campo mili, otóba fara fara mili, otóba block hísafe gorí gorí miliyene, ek campottún 50 zon, 30 zon, 60 zon, 70 zon, 90 zon gorí gorí manúic uggúa uggúa loi, añára Arkanor mazé zai haz goródde asé, hítarallá hotá hoi, ziín Arkanor refugee campot otóba dec bidecor Rohingya leader asé, tarallá dó mocuwara goríba asé, mocuwara sára honó kessú haz goríbar nái. Fottí ekkán jinis, fottí leader loi, fottí uggúa murubbi loiyene mocuwara goríba asé. Arkanor mazé góli, Arkanor mazé húdun añárar maa boináin húdun zulum hádda asé diya, kiyé hái loi no fari mori zargói, kiyé dabai ocúd gorí no fari mori zargói, kiyé sintai mori zargói, kiyé hór bái boin hárai félaiye, maa baf hárai félaiye, giya gorí hárai félaiye de. Endilla húdun añárar báiyain ókkol Arkanor mazé zará hoctó ókkol far, duk far, taráre óile basaibálla buli hoi, Arkan refugee campottún kessú báiyain ókkol neiliyene, 50 zon, 100 zon uggúa uggúa group dol bañdí bañdí Arkanor mazé zai, taráre kessú basait faridde óile añárar fottí zonottú ekkán better óibo. Zodi si no gorídde óile, háilla báiyain Allar hañsé zaile tuáñr tuáñr añáttu zuab diya foribó. Leader ókkole buzedde, commander ókkol ziín dec bidecor mazé añárar leader boni haz goré, tará buzedde, taráttu Allar hañsé mora no foribó duniyanot, duniyanot táki zagi faribó, Allar hañsé zaile taráttu honó zuab diya no foribó. Fottí ekzonottú duniyanottu zagói foribó, zonor fore fottí ekkán jinis Allar hañsé zaile tuáñttu ki gorá foribó? Hísab diya foribó. Tuáñrettu duniyar mazé edin hodin zibon di, tuñí loi goijjó de ki? Ehón fottí zonottún hísab híyan diya foribó. Te Allar dórattu basit farifán, nizor maa boináin zulum min basit farifán, nizor din Islam man Arkanor zobinor mazé tike rakít farifán. Fottí ekzone, fottí ek báiye zodi gorídde óile Arkan nam faibolla ebbe bicí asanor sáte añára faiyum buli acá gorí. Toi mor báiyain, zeddúr faro héddur añár video share gorí fottí uggúa Rohingyar hañsé foóñsai diba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.